Prezidente Repúblika José Ramos Horta remata ona vizita ba nasaun rua, Doha ho Azerbaijaun, no fila hikas ona mai Timor-Leste. Iha biban ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista iha aeroportu Nicolau Lobato domingu ne'e hateten, nia fila husi misaun nasaun rua iha Doha, Cimeira LDG, konvite mai husi Sekretáriu Jerál ONU, hamutuk ho liurai boot Qatar, no rai lubuk ida mak partisipa, ho tema foka ba problema sosiál ekonómiku iha rai LDG ne'ebé Timor-Leste mós hola parte. Iha segundu viajen iha Azerbaijaun, konferénsia internasionál multilaterál, fórum polítika, diplomátiku, akadémiku, partisipa husi ema barak, liuliu iha rai Azerbaijaun, rai ida riku tebes, ho mina lubuk ida. G1. I tema ne'ebá ne'e atu foka ba problema sosiál, ekonómiku, rai sira naran LDCs, Least Developed Countries, ke Timor-Leste halo parte. I segunda viajen, ne'e la'ós ona hanesan konferénsia internasionál multilaterál, ne'e fórum polítiku, diplomátiku, akadémiku, bolu Baku Global Forum, ne'e patrosíniu hosi ema barak, instituisaun barak, maibé liuliu rai Azerbaijaun. Rai ke riku tebes ho mina, lubuk ida primeira nasaun iha mundu ke halo esplorasaun ba mina ne'e, oin, tinan 100 resin liubá. Fórum ne'e tinan 10 ona. Uluk sira konvida ha'u, dala rua dala tolu, mas ha'u la bá, primeira vez mak bá. Prezidente Repúblika nia viajen ne'e akompaña husi Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Adaljiza Magno, Ministru Finansas, Rui Augusto Gomes. Entretantu, iha loron 28 fulan Fevereiru, tinan 2023, Parlamentu Nasionál aprova pedidu viajen Xefe Estadu nian ba iha Qatar ho Azerbaijaun, ho votus a favór 43, kontra no abstensaun zero. Xefe Estadu ho delegasaun halo deslokasaun iha loron 3 fulan Marsu, tinan 2023, iha loron domingu, loron 12 fulan Marsu, fila hikas mai Timor-Leste. Bainhira Prezidente Repúblika to'o iha aeroportu Nicolau Lobato, simu direta husi Prezidente Konsellu Ministru, Fidelis Leite Magalhães, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Merício Akara, Xefe Kaza Sivíl, Xefe Kaza Militár no protokolu. Emerenciana Pinto, STL News.